Hello French lovers and welcome to my YouTube channel. In my last video, we talked about the translation of possessive adjectives my, your, his, and her. If you haven't watched it yet, I put the link here for you. And now we move on to the other possessive adjectives in French. Our, for masculine singular noun, is notre. For example, Notre maison est grande. For feminine singular noun, notre. Notre voiture est rapide. Masculine plural nouns, nos. Nos livres sont intéressants. Feminine plural nouns, nos. Nos chambres sont propres. Your for masculine singular nouns, votre. Votre chien est mignonne. Feminine singular nouns. Votre. Votre amie est intelligente. Masculine plural nouns. Vos. Vos stylos sont bleus. Feminine plural nouns. Vos. Vos maisons sont belles. Their for masculine singular nouns. Leur. Leur père est gentil. Feminine singular nouns. Leur. Leur mère est occupée. Masculine plural nouns. Leurs. Leurs chats sont mignons. Feminine plural nouns. Leurs. Leurs fleurs sont colorées.